Peb lub tsev puas lawm zaum no. Yog tshuav lub koob mov yog qab muab nqa los. Peb lub tsev puas lawm cov phooj ywg. Koob mov mas tsis ntub. Hnub no vas thib 6, vas thib 7, thib 7 lub 5 hlis, tam no tab tom yuav tsaus ntuj. Ub, cas lub lauj kaub tod nco qab muab los thiab os. Lub tig tig tod yog lub dab tsi xwb, lub taub tshob los yog lub es lauj kaub cub mov na? Lub tsu cub mov yom, lub tsu cub mov. Peb tsis tau chaw nyob lawm, muaj lub pom tom ntej no ces peb los nkag tau lub pom tom no xwb. Yog tias tsis muaj lub no thiab ces kab tias nyaj nkag qab plab tsheb hauv xwb. Txawj Yeej tsis yog Txawj Yeej twb tsis kaw tej qhov rai rau hauv thiab los tawm lawm. Ces peb lub tsev tsis poob tsis tsuag, kom nws poob kiag rau hauv tsuas cov qhab xwb thiaj li tsis ntshai na. Ob, peb lub tsev ces piam npaum no lawm. Twg tag lawm? Lub thoob khuv rau pob tom lub tsev fais tod lawm, khiav tas li os. Lauj kaub tais diav rau tom no es ntuj los los nag ces peb tsis mus khaws thiab. Tsis laug lauj kaub. Pas tas twb yog ob lub thoob na.